Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulandirani pano pa NMS TV. Ndipo lero lino muli ndine Ismaila John Sankani. Lero lino pamene takumana ndi mayi amene abwerera kuti pembedzero ya Islamu. Ndiye tiyeni timve zambiri yawo kuti mbiri yawo ndiyo tani. Komanso zina lawo. Choyambirira mayi mwasera bwanji? Tasera bwino kaya inu. Tasera. Mwina tamva kunena kuti ndino Islamu. Mungatifotokozere kumene mwachokera kuti ndikuti nanga muzi wanji. Ine ndinaline Kalonda. Ndachokera muzi wa Chibomola, ndinalowa Chisilamu chaka chatha. Zikoma kwambiri. Mayi pamene mudalowa Chisilamu tikona kunena kuti ndino achikulire. Pamene kuti mudalowa Chisilamu. Mwina mungatifotokozere kunena kuti ndi zinthu ziti zabwino zimene zimazaona ku Chisilamu chifukwa tikaonanso pali nkhani mwachisazo nkhani yakapembedzedwe ku Chikhristu ndi ku Chisilamu. Mwina mungatiuze kuti kusiyana ndi kwanji pa nkhani yakapembedzedwe. Ndipo zasiyana kwambiri. Choyamba wani amatiuza kuti Yesu ni mwana wa Mulungu. Pomwe Yesu ni mwana wa Maria kuti koma ni mtumiki. Pamenepo naona kuti ndinali kutulo. Ndiye kenaka ndinamva za chikhulupiriro. Ku Chisilamu mwamva za chikhulupiriro ndithu. Okay, ku nkhani ya chikhulupiriro amafotokoza kuti chikhulupiriro ndi ziti zilipo zokwana zingati nkhani ya chikhulupiriro? Zilipo 6. Wani kukhulupirira Mulungu mmodzi, kukhulupirira angelo, kukhulupirira mabuku, kukhulupirira atumiki, kukhulupirira kuti siku la chiweruzo, kukhulupiriranso kuti choyipa ndi chabwino chinachokera kwa Mulungu. Mashallah. Mmene mundimene akufotokozera mayi amene wapano pa NMS TV zinthu zosangalatsa kwambiri. Muli ndine Ismaila John Sankani. Okay, mwina mungalimbikise bwanji anthu amene ali achikhristu amene sakufuna kulowa Chisilamu kapena akuopa, mungalimbikise motani? Ndipo ndikwauza amene asala ku Chikhristu kuti abwere ku Chisilamu chifukwa Chisilamu ndi chakalekale. Ndiye ndikupempha kuti akhristu onse abwere. Zikoma kwambiri. Mmene monso ndi mmene tachezera paja zina lija mwati ndani? Aline Kalonda. Aline Kalonda amene watunda agogo amene ali ndi zaka zingati ako? 61. Ali ndi zaka 61. Komano tu sadafune kunena kuti akhale kumeneko chifukwa nena kuti mwina anthu ena mwakuti koma adabwerera ku chimene cha Chisilamu. Inu khalani pompo ndi kumasatira NMS TV komanso ndi kuipanga support. Zikoma kwambiri.